Jeśli żyjesz z filmowania tak jak ja lub chociaż robisz to hobbystycznie, na pewno wiesz, że każdy mikrofon jest inny i oferuje całkiem inne możliwości. Przetestujemy dzisiaj mikrofon, który przysłała mi firma Comica. Jest to ich bezprzewodowy model VM30, który jest pierwszy w swoim rodzaju na całym świecie. Nie ma drugiego takiego mikrofonu, czyli chodzi po prostu o mikrofon shotgun, który jest bezprzewodowy. To jest bardzo ważne w tym wypadku, dlatego że zmienia to kompletnie jego użytkowanie.